Hai, rimchaksoa pilakkon angni YouTube channel-ona, Noel Official TV-ona, pilakkon anga rimchaksoa. Dakeming anga da·alde vlog video ka·enga, indiba anga ian ga·suja, namja, indimoba sakchike na·simang niangpachina ine anga na·simangko mol·mola. Dakeming an·ching joljol niangnamo an·chingni da·o angni video shooting ka·giparangko na·simangna mesokatna.